Kekelengen ni Tuhan, mejuah-juah man banta, salam sehat, i ja pe kita ringan. Jumpa ka kita i bas berngi enda, podcast Moderamen GBKP. Sope kita ercakap-cakap terdauhen kerna kai si jadi percakapenta, menoratenta i bas berngi enda, mari sidengkeh lebe Kata Dibata, sope si e ras kita ertoto. Toto kita. Dibata Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu, i bas lias dingen perkuah ateNdu si mereken kesempaten man kami erkelang-kelangken unit Varia GBKP, guna pebarken BeritaNdu si Meriah arah podcast Moderamen GBKP. Tuhan, enggo ersikap kami kerina anak-anakNdu i ja pe ringan i bas paksa enda, guna ndengkehken KataNdu. Kam si ngerana arah kemahenNdu, mereken gegeh kengasupen kepentaren. Pepanken KataNdu e pe man kerina anak-anakNdu i ja pe ringan, nambahi pengangkan pengertin, terlebih kinitekenna. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas Kata Dibata si niogeken kami si jadi renungen man banta naruhken kita i bas podcasta bas berngi si sendah. Sebab i bas berngi enda kita ngerana kerna nginget dingen ngejapken kerna kiniseran Tuhan Yesus. KiniseranNa e labo erkiteken lit perbahanen si jahat ibahanNa, banci kataken labo si mulih perbahanen, tapi kiniseran e, e me pengorbanen ate keleng guna nebusi manusia i bas dosa-dosa nari. I jenda kita erlajar kerna salah sada tokoh si cukup luar biasa, sekalak manusia si luar biasa, e me si tergelar Job. Kuga ia kita banci ngusih? Adi ngusih kempak Tuhan Yesus kal ningen, ia me Anak Dibata, ia me Dibata. La erdosa. Ngasuplah. Tapi i jenda pe kita ngenen sekalak manusia biasa, si erkiniteken dingen erkemalangen man Tuhan. Ogeken kami man banta, kai-kai saja kin kiniseran si lit i bas kegeluhen Job. Erpalasken Job 1 ayat 13 seh 22. Iogeken kami man banta kekelengen ni Tuhan. Anak-anak Job ras kebayakenna ikernepken. Enda me batang belin. Anak-anak Job ras kebayakenna ikernepken. Job 1 ayat 13 seh 22. I bas sada wari, asum anak-anak Job erpesta man-man i bas rumah seninana sintua, reh sekalak kiam-kiam maba berita man Job. Nina man Job, "Asum kami sangana nenggalaken lembu, kelet depe nggagat i bas mbal-mbal, ideherna. Rempet reh kalak Seba, iserangna jenari irampasna kerinana, ibunuhna kerina suruh-suruhenndu, aku ngenca pulah, lako meritakenca man bandu." Ope denga ia dung ngerana, enggo ka seh suruh-suruhen si deban, nina, "Biri-biri ras permakanna enggo keri mate i dumpang perkas. Aku ngenca pulah lako meritakenca man bandu." Ope denga ia dung ngerana, reh ka suruh-suruhen si deban, nina, "Kami iserang telu terpuk gerombolen kalak Kaldea. Unta-unta irampasna, janah kerina suruh-suruhenndu ibunuhna. Aku ngenca pulah lako meritakenca man bandu." Ope denga ia dung ngerana, reh ka suruh-suruhen si deban, nina, "Asum anak-anakndu man-man i rumah anakndu sintua, rempet rembus angin meter i gurun pasir nari. Runtuh rumah e, iembusna. Aku ngenca pulah lako meritakenca man bandu." Kenca bage, tedis Job janah icaingkenna uisna perban cedana atena. Iguntingna buk takalna. Kenca bage, nembah erjimpuh ia ayona seh ku taneh, nina, "Kadeku pe la lit asum aku tubuh nai, mate pe aku la pedah lit kadeku pe. Tuhan nai si merekenca, genduari enggo ka ibuatna, terpujilah gelarNa." I bas kerina kejadin enda ndai, Job la erdosa, sebab la ia nggit nalahken Dibata. Kekelengen ni Tuhan, kuh kal kiniseran si nialaken Job. Kiniseran e ulih perbahanenna? Lang. Tapi kiniseran e tuhu-tuhu perbahanen kalak si nterem, ras la saja kalak jahat. Sebab lit ndai jenda ituriken maka rempet reh kalak Seba, iserangna jenari irampasna kerinana, ibunuhna kerina suruh-suruhenndu. Bage ka pe lit ka ndai ikataken, kami iserang telu terpuk gerombolan kalak Kaldea. Unta-unta irampasna, janah kerina suruh-suruhenndu ibunuhna. Jadi, kalak jahat si erbahanca ia ndatken kiniseran. Kebenen kerina erta-ertana. Adi nulih kita kekelengen ni Tuhan, kerna erta-erta Job, maka nina i bas Job 1 ayat 3, biri-birina lit 7.000, untana 3.000, lembuna 1.000, ras kaladena 500, suruh-suruhenna pe seh kal teremna. E maka banci ikataken ia me si bayakna i timur. Keri-kerina kekelengen ni Tuhan sada wari e. Ras la e saja kekelengen ni Tuhan. Adi manusia si jahat, nai-nari pe enggo lit. Tapi la saja e si erbahanca reh kiniseran Job, alam pe, bencana alam. Tangkas ndai jenda ituriken maka, asum anak-anakndu man-man i rumah anakndu sintua, rempet rembus angin meter i gurun pasir nari, runtuh rumah e iembusna janah mate kerina anakndu ibahanna. Enda ise isalahken adi bencana alam? Kekelengen ni Tuhan. I japa nari pe reh banci kiniseran e. Ras banci ikataken, labo lit manusia i bas doni enda la pernah ngenanami kiniseran. Semua orang pasti menghadapi berbagai persoalan, penderitaan dalam hidup. Yang menjadi persoalan, si jadi persoalan, kiniseran e nderpa kerina kegeluhen manusia. Si jadi persoalan, manusia ndai erbeda-beda i bas ngalaken perbeben e. Kekelengen ni Tuhan. Kalak si erkiniteken, pertotonna, labo ipindona gelah ola ia ikenai kiniseran, labo ipindona gelah bene kiniseran e, tapi pertotonna e me, "Tuhan, pegegehi aku guna ngalaken kiniseran enda, guna ngalaken perbeben enda. Tuhan, pegegehi aku." Pas bagi pertoton Tuhan Yesus. Sope ia itangkap, ertoto ia i peken Getsemane. Enggo banci ibayangkenna uga serana, uga suina, nggengken kiniseran si ketisik nari ia itangkap, ipakuken, mate i kayu persilang. Pertotonna secara kemanusiaan, mindo ia man Tuhan, "O Bapa, adi banci buat min calung kiniseran enda i bas aku nari." Perban erbebena ia kerna kiniseran enda i bas pertotonna kekelengen ni Tuhan. Tak, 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 panasna pe curcur bagi dareh, bergumul. Tapi luar biasa kekelengen ni Tuhan. Ieteh Yesus, adi la ia ipakuken, la ia berkorban, manusia la banci terkelin. E maka reh nina ndungi pertotonna, ngumputi pertotonna. "Labo peratenku jadi, Bapa, peratenndu jadilah." Jadi, si nina i jenda kekelengen ni Tuhan, kiniseran e pasti reh, tapi kuga kita ngalaken kiniseran e? Si pemena, ertoto. Ertoto. Pas bagi Job ndai pe, kai si ilakokenna? Tuhu ceda kal atena kekelengen ni Tuhan. Tedis Job janah icaingkenna uisna perban cedana atena. Iguntingna buk takalna, kenca bage nembah erjimpuh ia ayona seh ku taneh. Enda ngatakenca nembah mungkuk ia ku Tuhan, ertoto ia ku Tuhan. "Kadeku pe la lit asum aku tubuh nai, mate pe aku la pedah lit kadeku pe. Tuhan nai merekenca, genduari enggo ka ibuatna, terpujilah gelarNa." Kekelengen ni Tuhan, i jenda me teridah teruji kiniteken Job ndai. Adi nina pe nuriken, maka Job enda, i bas Job 1, iturikenna, i negeri Us lit sekalak dilaki, Job gelarna. Ia nembah janah erkemalangen man Dibata. Ia kalak si mehuli janah la lit perbahanenna si jahat. Coba, enda. Ia kalak si erkemalangen man Tuhan. Ia kalak si erkemalangen man Tuhan, luar biasa. Tapi perlu sieteh kekelengen ni Tuhan, kuga dalanna kiniseran Job enda? Kuga maka ia ndatken kiniseran? Kepeken i balik si e kerinana ituriken, kepeken Iblis ersura-sura nguji. Jadi banci kataken i jenda, Tuhan mereken izin Job ndatken kiniseran. Izin ia. Erkiteken kai? Reh nina Iblis. Adi nina i bas Job 1, Kenca enggo seh warina, maka malekat-malekat ngadap Tuhan. Iblis pe ikut ras malekat-malekat e. Nungkun Tuhan man Iblis nina, "I ja nari kam ndai?" Ngaloi Iblis, "Erdalan-dalan ku jah ku je, ku jenda, niar-niar doni." E maka reh nina Tuhan, enda kap kekelengen ni Tuhan. "Iperdiatekenndu ka nge suruh-suruhenku Job?" Kai enda ngatakenca Job ini adalah kebanggaan Tuhan. Maka e minter isingetkenna, nterem nge jelma paksa si e. Tapi ate Tuhan ngatakenca, "Iperdiatekenndu ka nge suruh-suruhenku Job?" Wah, ate Tuhan ngatakenca, "Ini kebanggaanku. Dia tidak tergoyahkan. Dia orangnya setia. E maka kupasu-pasu geluhna." Jadi, enda me teridah ya kekelengen ni Tuhan, maka Job enda banci erkemalangen ia man Tuhan, maka ia jadi kalak bayak namura. Jadi, "Iperdiatekenndu ka nge suruh-suruhenku si Job?" Kai ngatakenca kekelengen ni Tuhan? Job enda kebanggaan Tuhan. Ia me anak-anakku i bas doni si ngena kel ateku bage. Nina Tuhan nungkun, "La lit sekalak pe i babo doni si bagi ia patuhna ras ulina." La lit si bagi ia. "Isembahna aku janah la lit si jahat ilakokenna." Enda. Jadi Tuhan pe, sebab Iblis enggo sieteh ya, sura-surana uga gelah manusia enda la patuh man Tuhan, dalanken si jahat. Enda me sura-surana, sura-sura si Iblis. Tapi Tuhan atena ngatakenca, "Lit, langa talu kam Iblis nandangi anakku si Job enda," bagelah. Nina Iblis jabapsa, coba ya, nina Iblis, "Nggit kin iakapndu Job nembah kam adi la ia rulih? Gelgel nari ikawalindu ia ras isi jabuna bage pe sikerajangenna kerina. Ipasu-pasundu kai si ilakokenna, janah iberekenndu man bana mbue lembu seh dem negeri e. Tapi genduari bicara ibuatndu kerina si lit i bas ia, uga pa pe isumpahina kam i adep-adepenndu." Enda. Jadi, Iblis carana berpikir bagenda, ban bayak nge ia maka erkemalangen man Tuhan. Dikune keri kerina, sai kerina, radas kerina, lit perbebenna, uga pe isumpahina kam nina. E reh nina Tuhan, merandal nina Tuhan man Iblis. "Kai si lit i bas ia genduari i bas kuasandu, tapi Job la banci ikuitndu." Diizinkan Tuhan. Jadi kai ate kami ngatakenca kekelengen ni Tuhan, banci jadi lit kiniseran si labo tertangkeli kita, engkai maka banci jadi. Di balik itu semua Tuhan mengizinkan penderitaan itu datang menimpa hidup kita. Ada maksud Tuhan yang terbaik, supaya aku membuat malu iblis dari anakku ini. Lah mela iblis arah Job enda bage sura-sura Tuhan. Merandal, silahkan dage. Tapi ia la banci kuitndu nina. Enda maka enggo terjadi enda ndai. Beruntun. Empat laporan sada wari e. Lit ndai lalap itutup alu menarik kal si nulisken surat enda. Maka nina, ope denga ia dung ngerana, ope denga ia dung ngerana, kai ngatakenca serangan beruntun. Gelah itulah siasat iblis. Kita pe banci jadi bas kegeluhen enda bage. Langa kerah iluh, enggo ka datken kecedan ate si deban, langa malem pinakit, reh ka pinakit si deban, langa tergalari, terbiayai ras si debanna, lit ka utang si deban, uga kita ngalaken si e kerinana kekelengen ni Tuhan. Mari, Job nina ertoto ia, "Kadeku pe la lit asum aku tubuh nai. Mate pe aku la pedah lit kadeku pe. Tuhan nai si merekenca genduari enggo ka ibuatna, terpujilah gelarna." Mari, ku je ngenca dalan, ku je ngenca serpang pulah. Tek kita. Apakah penderitaan Job sudah selesai? Keri kerina anakna, keri kerina harta-hartana? Lang. Masuk babak dua. Jumpa ka Tuhan ras Iblis. "Jenari kam ndai Iblis, doni. Uga dage," nina, "iperdiatekenndu ka nge suruh-suruhenku Job ndai," nina. Bas Job 2 ayat 3. Nina Tuhan nungkun, "La lit sekalak pe i babo doni si bagi ia patuhna, isembahna aku janah la lit kai pe si jahat ilakokenna. Iendik-endikndu aku mbarenda gelah kubereken kam meneken ia aminna gia la ersebab." Coba ya. "Iendik-endikndu aku mbarenda gelah kubereken kam meneken ia aminna gia la ersebab. Tapi Job tetap nge patuh bagi si gelgel." Wah. Enda, gua dage nina man Iblis. Reh nina ka Iblis endam. Iblis enda labo ngadi-ngadi guna ncubai. Keri gia kai pe labo akapna dalih guna ngkelengi kesahna. Tapi genduari bicara isakitindu badanna, uga pa pe isumpahina nge kam i adep-adepenndu. E maka nina Tuhan man Iblis, "Merandal, genduari ia i bas kuasandu, tapi la banci ibunuhndu." Enda ngenca kekelengen Tuhan. Jadi kepeken kesah enda Dibata punana, labo lit kuasa kai pe si muat kesah. Maka nina ndai, "Tapi la banci ibunuhndu, sebab kegeluhen e Dibata punana." E maka lawes Iblis, ibahanna, e jenda me babak peduaken adi ndai, adi labo Job si sakit, ya tentu erkiniteken denga ia nina Iblis. E maka isakitina, ugahen kerina kulana, benaken tapak-tapak nahe seh ku iserna, ujung takalna. Tapi kai si jadi? Erdosa ia? Lang, kekelengen Tuhan. Adi sioge kari kedungenna kitab Job, ia kalakna setia. Ia kalakna setia. Setia, setia man Tuhan. Seh makana kari kedungenna dua kali lipat idatkenna bagi si gelgel-gelgelna, adi sioge kedungenna. Jadi, endam kekelengen Tuhan, renungen enda man banta, kai gia sekali kiniseran si nderpa geluhta, mari kinitekenta ola mobah, tapi reh paguhnalah kinitekenta. Percuban-percuban e la kasakai adi ngenehen kita ku bas belinna keleng ate Tuhan, ku bas belinna kuasa Tuhan. Ndauh kal belinen kuasa Tuhan, ndauh kal belinen keleng ate Tuhan ibandingken kiniseran-kiniseran i bas kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami, erlajar kami, ipersingeti Kam kami, maka kami pe banci tetap megenggeng, setia, i bas ngalaken erbage-bage kiniseran. Ola kal kami sempat erdosa, Tuhan. Ola kal kami sempat erdosa i bas ngalaken kiniseran. Subuk kiniseran i bas diri kami sendiri, bage pe anak-anak jabu kami, anak kami, ntah pe erta-erta kami. Kebenen pe kami, tapi kiniteken kami ola sempat bene. Bujur Tuhan, pasu-pasu kataNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Ya, mejuah-juah man banta kerina, berngi enda jumpa ka kita i bas acara podcast si ilakoken setiap hari Senin jam 8, enda i bas berngi enda, bas kerina perjumpanta, enda bas berngi enda kita masuk ku minggu-minggu Pasion bagi si enggo ianggendiaken i tengah-tengah gerejata GBKP. Ras iakap kami i bas berngi enda, mari kita memaknai arti Pasion. Rikutken temata si ngerana masalah memaknai kiniseran si maba keselamaten. Perban melala kal kawiten-kawiten kiniseran enda berdampak secara kiniteken, kawiten-kawiten kiniseran enda si erbanca melala kang kita selaku kalak Kristen meneken e menjadi liah. Ras iakap kami bas berngi enda sipetangkaslah arti makna kiniseran rikutken minggu-minggu Pasion i ja Yesus si menjadi ikutenta bahwa Yesus selaku dalan pe menunjukken dalan, bage pe Ia pe tetap nge ikut menderita i bas ndalanken tugas si ibaba arah Bapa si ni Surga. Jadi bas podcasta berngi enda, mari kekelengen ni Tuhan enggo iundang petimparia kekelengenta Pendeta Calvin Ginting Jawak si bakal menjadi narasumberta, gelah arah je kari banci ka kita bertukar pikiran, rikutken memaknai kiniseran yang membawa keselamatan enda. Mejuah-juah, Bang. Mejuah-juah. Ya. Sehat? Sehat-sehat, Bang. Puji Tuhan. Harimu kerina rakut besi, Bang. Aman kerina? Aman. Buka reh udan bagenda, pucuk nguda pe kuan darat. Ya. Jadi, nakak kami info, Tanah Karo enggo ka mulai udan. Jadi, ya, kak kami na pe. Bage, enggo sebab Enda pe upah megenggeng. Ya. La nggelgel e bage dah kam. Cuaca enda saja pe, perban memang cuaca pe salah sada sumber kena kesejahteraan ya. Ya. Ban kita jenda mayoritas nuan-nuan, ya, jebuk rumah, ketergantungan nandangi alam, ya, udan, belin kal. Bue ka nge bage, kiteken lego ndekah, lego ndekah. E pe banci ka nilah kiniteken. Oh, iya, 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 iya. Lit ka nge piga-piga daerah dah kam. Perban ku lego, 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 lalap. Lakuken lo dogal-dogal. Iya, oh, iya, ma, iya, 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 iya. Di luar udan bage, Bang. Di luar udan. Iya. Padahal, lit ka kami jenda ersinget. Lego enda baba kesangapen padi taneh ka. Lit ka, engkai, iya, ning kami. Engkai. Di kune lampas mende nuan ndai, labo mende bage ergana jongena ka. Iya, iya. Jadi macam-macam bagelah, jadi upah megenggeng. Ban, iya, babandu ndai kerna cuaca enda, iya, bage. Iya, iya. Kai pe banci erbanca kiniseran e, tapi kai pe banci erbanca kita nilah. Iya, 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 iya. Ya, kekelengen Tuhan i japa pe kam ringan, ya, kak kami bas kata pembuka enggo singetken kami bahwa melala nge kita bas, selaku kita kalak Kristen, melala kal bagi wari udan enda ka, tapi secara gambaran umum, penderitaan-penderitaan pe, kesulitan-kesulitan, kesusahan, si erbansa mon-mon mempunyai makna-makna si berdampak negatif man perpulungenta. Lit deba kapna mungkin tah, enda nge enda liahku. Akhirna kiniteken pe berkurang, mungkin enggo ka ia menderita, mon-mon Tuhan pe mon-mon kurang adil kapna bas kegeluhenna. Jadi, ya kak kami, Bang, mungkin pertanyaannya sederhana aja, Bang. Ya. Rikutken enda Minggu Pasion, perlu enggo akap ipetangkas pemahaman bahwa kai nge enda makna penderitaan secara umum selaku kita kalak Kristen si ngikutken Yesus, Bang? Ya. Bujur. Jadi, erlajar kita ndai arah kisah Job, ya. Ya, ya. Jadi pas bagi katandu ndai, megati, tupung lit kiniseran, ya, si pemenana kal kita sendiri nungkun man dirinta, kai salahku? Ya. Kai lepakku? Ya. Kai salah dosaku? Ma bage? Ya. Kita sendiri pe banci terjebak ku je. Ya. Ma mekuah kal gia akapndu ate dirinta e. Ngalaken kiniseran ndai kin pe enggo latih, Oi. ihakimi ka, Iya. iponis ka, malahan semakin menderita. Iya. E kap maka kalak si bage perlu kal itopang, adi la idampingi, dia akan bisa terjerumus ke hal depresi. Iya, iya, iya. Perlu dikuatkan bage, sebab megati kal justifikasi, isalahken. La saja kerna kita sendiri pe bage ku dirinta. Ape kakakndu kalak si deban? Sebab lit memang pengangkap nai-nai nari e. Iya. Kiniseran e, e me ulih perbahanen si jahat. Iya. Bage. Terkesan bagena, Kak. Terkesan bage. Iya, iya, iya. E maka tupung Job, Iya. i bas kiniseran enda ndai, la ngaku heran kangkap aku. E maka enda pe perlu ka kal sikawitken ku ketahanan keluarga ma enda me sasaran pelayanan GBKP 2026-2030. Iya, Bang. Ketahanan keluarga. Iya. Uga kita membangun spiritualitas berbasis keluarga, Iya. ketahanan keluarga. So, kepeken, Job enda ndai dah kam, ia me tangguh. Iya. Ndeharana lang. Iya. Jadi, me ndai lit kiniseran arah Job, bage pe sangatna kiniseran e, kadeku pe la lit asuh aku tubuh nai. Mate pe aku la pedah kadeku pe lit. Dibata nai barenda berekenca gundari kebuatna. Terpujilah gelarna. E lalap belaskenna. Iya, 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 iya. Bage pe enggo guahen ka kerina daging kulana. E pe tetap ertoto ku Tuhan. Reh nina ndeharana, Job 2 ayat 10. Iya. Job 2 ayat 9. Nina ndehara Job man bana, "Lalap denga kin atendu erkemalangen man Dibata, sumpahilah ia jenari mateken bandu." Iya. Tersurat e. Iya. Jadi kepeken. Situasi enda mempengaruhi kalau Mempengaruhi. orang-orang yang ada di sekitar keluarga, kita. Ya. Jadi e pe jadi pelajaran. Maka di kune perbulangen sangana lit perbebenna, ndehara pe pegegehina kalak. Iya. Ini bagi kan, jenari mateken bandu nakapndu. Oh, iya, iya, Aku rukur-rukur kang. Beru kai nge ti ku. Beru Tarigan ku mena. Kurang dah, pemelias kal. Nah, jadi, edap, mateken bandu nina. Oh, iya. Tapi pe sabar kal Job. Erjabap Job nina, "Si sea-sea kuakap cakapndu e pe, adi ibereken Dibata si mehuli meriah siakap, uga banci kita junggut-junggut adi iberekenNa kiniseran banta." I bas si e kerina aminna gia Job i bas kiniseran, la lit ibelaskenna cakap si la mehuli kerna Dibata. Jadi, e maka arah turi-turin enda, gelahna mindsetta, caranta rukur, siubah min. Ula terlalu cepat kita memvonis. Sebab ndeharana jine pe labo mpenahangi perbaben Job, menyudutkan. "Mateken bandu," nina. Berarti akapna Enggo kejamsa akapna Tuhan membiarkan enda, me bage kan? Iya, enggo kejamsa. Enggo sisea, enggo apa akapna? Lanai bo lit ertina kal Job enda pegedang-gedang bage lah. Anak pe enggo keri kerina, erta-erta pe enggo keri kerina, ia pe ugah-ugahen kang, enggo man pekena-kenan enda. Bage. Jenari, enda kap-kap, teman-teman Job pe reh. Reh ia. Dah kam berempati kap ia. Tapi empati yang salah. Ia tetap mindsetna ndai, uga apa pe lit salah Job e. Lit dosa si banna maka bage. Seri bagi cara rukurta lah, Bang. Seri bagi cara rukurta. Jadi, enda me maksudta ndai lebe si pemena kal memaknai kiniseran. Adi kuakap lanai bo mentangkelen i ja nari rehna kiniseran e. Tapi si pemenana langkah pertama sekali adalah erpengendes ku Tuhan. Mis ertoto. "Tuhan, sampat aku, bereken gegeh." Bage. Sebab adi si gargari, contohlah, sakit teman. Ma labo kap dahinta gargarisa. Engkai maka sakit. Babalah ke rumah sakit, dahin dokter. Ia kari mendiagnosasa. Uga maka sempat jadi bage. Enda kuka ngelitken senna pe enggo latih siakap, nangkelisa engkai ka maka banci. Jadi banci berkembang ku hal negatif bage, labo bermanfaat kal e. Maka bage ka me kiniseran ndai pe. Si pemenana kal adi lit kiniseran e, jangan berkompromi, langsung saja bagi Job ndai, erjimpuh ia adep-adepen Tuhan. Tuhan, enda sangana kualaken. Turiken man bana enda. Pas bagi Yesus pe. Ietehna lanai ndekahsa ia itangkap, Taman Getsemane, enggo ietehna ersura-sura Judas Iskariot, imam-imam Jahudi, ertoto ia ku Getsemane. Bereken gegeh man bangku. Bage. Jadi, madin kal me e silakoken daripada rukur ertangkel, engkai maka banci enda jadi, engkai maka uga nge enda pagi jadina. Jenari erpengendeslah ku Tuhan, nuri-nuri. Sebab bagenda, nai pe, sanga langa kalak Karo enda ngaloken Berita Si Meriah. Iya, Bang. Adi lit perbebenna kiniseranna pinakit, ntah kai gia. Nuri-nuri ia ku guru. Memang e ka kin penasehat spiritual, Pak Sase. E ka kin guru mbelin, guru si baso. Perbedanna, adi guru mbelin inganta nuri-nuri, ipalitkenna. Maka kam sakit e, Si anu. Sebaleng rumahndu erbanca. Kalimbubundu erbanca. Tah anak berundu erbanca. Cian atena. Ras dia mana? Memang ia roh pemecah. E ka maka ningen, kita pe adi kudili perbebenta lanai tertahan kita. Ertoto kita, jenari gelahna salang-salang sitik ia. Takal enda perlu ventilasi. Jumpai panditanta atau pertua diakenta atau lit temanta si akapta banci berbagi. Bage, lanai bo mentangkelen, sebab adi si deban kari silakoken, banci muncul tambah masalah persoalan. Baru. Muncul masalah baru, akan muncul penderitaan-penderitaan yang baru. Itu. Jadi, sitempahken ka kari melihi. Iya, iya, Bang, iya, Bang. Jadi, aku usur kuidah bagenda bas perkembangan pemaknan selaku ngawanta enda, Bang. Idah kami, lit kang memang bagenda bas konteks Job, ia labo melakukan kesalahan. Seri kang bagi Yesus. Dia tidak berbuat salah, tapi dia menderita. Menderita. Tapi lit kang ka idah kami, mon-mon, secara kiniteken, lit kang memang perbahanen nang situhuna. Ue, si mulih perbahanen. Ue, dengna gelah banci dungna kari sipilah bahwa Lit nge kalak enda menderita situhuna perban ulahna. Lit kang deba ia menderita perban erban mehuli. Payo. Maka banci ka kerina, mungkin banci jabarkenndu, Bang, gelah. Iya. Lit ka pala, oke kan? Jadi, memaknai passion, iya, memaknai passion, memaknai penderitaan, bagaimana kita menyikapi penderitaan-penderitaan. Yang pertama sekali adalah penderitaan-penderitaan yang bukan karena perbuatan kita. Iya. Bage. Gelahna ula bas ukurta bagi ninta ndai. Bujur ngaku, gua maka enda reh bangku. Izinken Tuhan. Iya. Sebab Tuhan ipermelakenna tena iblis arah kita. Iya. Iya. Ipermelakenna. Maka aku pe bas peralinen kegeluhen enda, Job enda luar biasa kal kisah enda. Iya. Bage nge aku memaknai dikuni lit jumpa ku si la bagi ukur. Ertina, labo dengan sengaja kulakoken, ataupun labo kueteh pe kai si kulakoken, tapi reh kiniseran e. Iya. Jadi, aku hanya memaknai penderitaan itu sudah datang. Yang menjadi persoalan sekarang adalah apa yang harus kulakukan supaya aku menang ngelawan kiniseran e. Iya. Gelah pulah aku bas kiniseran e nari. Jenari memaknai yang kedua, passion enda pe banci memaknai yang kedua. Yang namanya penderitaan. Ya, titik temunya di situ, sama-sama penderitaan, sama-sama kiniseran. Tapi passion dalam hal ini mengajak kita untuk bertobat. Ya. Pertobatan supaya kita ada dalam rangka keselamatan ndai. Bage. Ya. Jadi, sampat aku Tuhan gelah lit kap kalak dia tobat dari di penjara. Iya. Lit ka nge piga-piga kisah pe, penjara nari ia maka jadi pendeta. Iya. Bernajar. Bage. Sadar ia, sadar. Arah kai si kulakoken enda ndai kernana, e kepeken ulihna. Bereken aku kesempatan, Tuhan. Iya. Gelah aku bersaksi. Jadi kembali kepada marturia. Iya. Adi memang kin penderitaan e labo erkiteken perbahanenta, Iya. Tuhan mau supaya Tuhan menang dalam kita sebagai orang beriman. Tapi ketika so kita enda labo serta me bage, Iya, Bang. Lit kang kita kari ndabuh bas dosa, melakukan kesalahan. Ketika kita merasakan bahwa penderitaan itu datang adalah karena hasil perbuatan kita, kai si dilakukan kita, Iya. kita tersadar. Iya. Gelahna e ka tole asamta jadi modal untuk bersaksi. Iya. Aku pernah terjerumus ku si e, kulakoken. Penderitaan ngenca ulihna, nina bage. Jadi, melala nge kalak si ersaksi, mbarenda sanga aku ngelakoken bisnis si enda, si enda, si enda, ia di si enda labo nari rahan-ahan, lanai berseri. Tapi kai pe lo lit, nina. Iya. Lo kai pe lit, nina. Tupung aku ngelakoken investasi bodong bagenda-bagenda. Iye, awalna ndai luar biasa nge bage. Tapi kedungenna keri kang kernana. La aku ngenca menderita. Kalak si deban si ikudi lo pe menderita, nina bage. Sadar. Iya. Jadi supaya kita dalam keselamatan. Karena hidup kita ini sudah diselamatkan. E nge min puncakna Minggu Pasion enda. Kita sadar bahwa kita ini sudah diselamatkan melalui pengorbanan Yesus. Yang puncaknya nanti adalah penderitaan di salib. Iya, iya. Penderitaan, kematiannya, pengorbanannya. La ia rahan-ahan gelah kita terkelin. Em, kita sudah bayar lunas. Maka tupung lit ka pe kiniseran, sura-sura Tuhan, istilahna bagenda, aku bage memaknai, kai si kubahan e, ya pas bagi orang tua. Orang tua didik anak. Iya. Adi anak e la terajar, kena berdepar nge. Iya. Bage maksudna, sadarlah min. Iya. Ula ka semakin memberontak bage. Iya, iya, sadar. Iya, iya. Ban kelengna nge ate Dibata kita maka ula ndok anakku nina. Iya. Pas bagi permakan, di teori-teori permakan nah ma, babana tongkat nah ndai, apa isi lalar, tarikna kerahung nah ndai alu ujung ciken nah ndai. Iya, iya. Hea, ula doksa, ula lalar, ula tadingken rarasan e nina. Jadi aku yakin memaknai ketika ada penderitaan yang menimpa hidup kita karena itu perbuatan kita, Tuhan sayang kita. Iya. Ula lanai la atena kita terdauhen, terjerumus. Iya, iya, iya. Adi mungkin, Bang, ya, bas kami orang marturia, Bang. Iya. Jadi bas lapangan idahndu nge enda bas daerah-daerah PI, seakan-akan me enda melala kak kalak si ngikutken GBKP enda awal-awal bage. dalam bayangenna, ya ikut Tuhan e enakna ngenca, Bang. Oke, oke. Bage kak si mon-mon si berkembang si seakan-akan di saat nggo lit perbeben, mis dalam bayangenna enggo tadingken Tuhan aku. Ayo. Padahal bas Minggu Pasion enda me diajarken me enda kita bahwa penderitaan menjadi bagian. Bage. Ya, memang bage, gua kin acara pengalaman duit, Bang. Jadi secara, apa ya, kedewasaan, kategori kedewasaan erkiniteken, iya. Aku megati kak rukur-rukur. Kategori anggota jemaat GBKP enda banci kak ikelompokken alu telu empat kategori teku. Iya, iya. Sada, lit anggota jemaat enda, la ietehna, maka la ia semangat. Iya. Maksudku, la ietehna maka ia enggo terkelin, iya, enggo itebus Yesus. Iya. La ietehna. Maka la ia semangat, la ia semangat reh ku gereja, la ia semangat ertoto. Ya, gereja, gereja, nggare, Bang. Pe sanga apa? Sanga anakna peridiken, anakna ngawanken, Natal. Anakna pasu-pasu, Natal, betul. Natal. Ya. Terakhir kal pagi ikut pulung emang sanga liturgiken. Bage. La erpemeteh, la semangat. Ya, lit kategori si e. Ya. Nah, lit. Maka la ia semangat. Jadi aku lebih pas kuakap ipake istilah la langa tehna. Langa dewasa. La tehna. Maka la ia semangat. Sebab engkai maka ikuban alasan la tehna. Yesus pe sanga ia ipakuken, reh nina, "O Bapa, alemi kalak enda sebab la iangkana kai si dibahan." Iya. Langa angkana. Iya, iya. Kategori si e ya. Masuk kena ya kategori si e, Bang. Maka dikasih pedoaken, dikasih pedoaken, langa angkana, tapi enggo mulai semangat. Iya. La angkana enggo mulai semangat, la angkana maksudku enda, bagi katandu ndai, ku gereja kalak, ku gereja ia, peridiken kalak, peridiken ia. Iya, iya. Jadi, tapi langa bo angkana. Iya, iya. Maka kalak si enda rentan kal pergelut. Iya, iya, iya. Pergelut pernembeh. Iya, iya, iya. Jadi, bagi katandu ndai, dikune jumpa kenca ia la bagi ukurna, lanai pulung-pulung, bahkan deba pindah agama ka pe. Oh, pindah runggun. Mirip pindah runggun, pindah sektor. Iya. Jadi pas bagi bangsa Israel, dah kam banci kataken, baba Musa ia i Mesir nari, i jah pe enggo idah luar biasa kal kuasa Dibata alu 10 tulah. Iya. Bage pe ndarat ia i Mesir nari, minter lit perbeben. Iya. Laut Merah. Mis jungut-jungut. Engkai kami babandu jenda, ah, laut, gureh Firaun ngayak-ngayak kita. Mis jungut-jungut. Iya. Langa idah nang kuasa ya. E maka ertoto Musa, terbelah laut ndai, e maka na ngepar. Iya. Me bage? Iya. Engko jago ngepar, surak-surak, meriah muji Tuhan. Di sini enggo melihe, jungut-jungut ka. Depan matana enggo idahna. Depan matana. Tuhan, ya. Tapi, jadi, dalam konsep manusia bagenda mungkin, Bang, ya. Oke. Adi enggo Dibata, senang nari, nyaman nari, nyaman nari. Kok maka iblis ndai pe bage ndai. Hari-hari harus Tuhan ngetes Job. Idahndu anakku si Job, nina Tuhan. Iya. Idahlah. Banci kin la sempat isembahna kam adi sangap kel ia bandu, pasu-pasundu kel ia. Oe, oe, oe. Oke, nina. Sama dungna cara berpikir nami. Sama. Karena memang manusia pasti mencari itu, eksistensi itu dalam hidupnya. Kesuksesan. Ya, kesuksesan. Eka maka enggo mesti pelajari kal teologi sukses. Ya, ya, ya. Adi kalak si erkiniteken e pasti sukses, nina. Ya, me bage. Ya, ya. E maka enda salah sada ajaran si Papa, me dage. Ya, ya, ya. Bukan. Padahal kan teologi minjung, teologi penderitaan. Iya, me bage. Iya. Jadi, enda me kelas si peduaken. Si peteluken, lit, enggo erpengangka, tapi langa semangat. Jadi, hanya sebagai, apa, kecerdasan intelektual banna ayat-ayat Alkitab e. Ya, ya, jadi, bue kal ngangkana ayat Alkitab, tapi pulung lang, rendah kangkatna kalak. Ia kap nunggu pakai AI si berbayar tinggi, oh, iya, isi khotbah kai nats. Oh, misdat negeri. Oh, misdat sa. Jadi si khotbah e kari tapi jeje. Ih, bagah-bagah cukup betahna. Iya. Kepangen rumah nari. Bage lit kang bage. Tapi si peempatken, erpemeteh ia, semangat ka ia, paling dewasa, sura-suranta. Jadi, maka eng tanggung jawab gereja tole kuakap. Iya, Bang, tanggung jawab gereja. Maka mereken pengangkan nandangi anggota jemaat enda perlu kal kita megermet, mendampingi. Jadi, maka uga kak ndu banci erpengangka kalak enda ndai lo ia reh. Iya. Maka ma kita harus reh njumpai ia. Ya. Bage. Kita harus reh njumpai ia. Jadi banci kita ercakap-cakap, gelah tambah-tambah pengangkanna, ya. Jadi, enda kam kuakap maka man pertua diaken, pandita, itutuslah ateta ki rumah-ki rumah, bagelah. Ya, ya. Je kita ercakap-cakap. Sebab khotbah pe kita kari bas gereja, adi la ia je. PJJ pe kita labo ia je, ya, bage. Jadi, kalak-kalak si bage nge si rentan minter putus asa ndai. Iya, iya. La mbages akhirna ia memaknai. La mbages. Yesus pe erban perumpaman kapndu bagi kalak si ngambur benih nina. Oh, iya, iya. Lit si ndabuh bas dalan, batu-batu, rambah duri. Oh, iya. Lit ka bas taneh mehumur. Bage. Jadi, enda me kuakap si perlu kita megermet. Ola kita ngadi mbereken pengangkan, nambahi pengangkanna bage. Iya, iya. Uga kin carana maka banci tambah pengangkanna, bage ka kuakap maka kita pe gereja enda harus kreatif lah. Iya, kreatif. Iya. Pas bagi Tuhan Yesus. Ma metahat kel akap kalak ngangkai pengajarenna, iya. E maka siar-siar sada kuta ku kuta si deban, e maka erkhotbah ka ia make perumpaman, iya. Gelahna mesunah akap kalak enda ngangkai ise atena. Iya. Nah, bage. Jadi, labo terpersalahi kita kal kalak si engkai makana murah kal monce kinitekenna ateta. Iya. Tanggung jawabta, tanggung jawabta guna mpegegehi ia, bage. Iya, iya. Pas bagi Job ndai. Dah kam idahna monce kal kiniteken ndeharana. Iya. Tapi ras nge ia lalap. Ras ia lalap. E pe banci beda caranya untuk Dah kam, aku menarik kal kok kata-kata dia. Jadi usihen kang man banta kita selaku kita perbapan kalimbubu. Iya, Bang, iya, Bang. Si sea-sea kuakap cakapndu e pe. Adi ibereken Dibata si mehuli meriah siakap. Uga banci kita jongot-jongot adi iberekenna kiniseran banta. Sabar denga ia mbereken pengajaren. Iya, iya. Lang angkan ndeharaku e, ia tena. Iya. Lang adi bage kadu kasarna ko katana. Nina, lalap denga kin atendu erkemalangen man Dibata. Sumpahilah ia jenari mateken bandu nina. Adi me banci mende, engko mateken bam nina mende ndeharana lang. Tapi bas situasi si bage pe tenang denga ia mbereken pengajaren si payo. Iya, iya. Jadi mulihi ku si ndai. Lang angkan ndeharangku e, ia tena. Iya, iya, Bang. So nina ndai jenda bagenda. Berikut ke pengungkurndu ndai. Uga banci kita jongot-jongot adi ibereken Dibata kiniseran banta. Adi ibereken Dibata si mehuli, meriah siakap. Iya. Uga banci kita jongot-jongot adi ibereken kiniseran banta. Nah, jadi aku pernah lit ersaksi temanku, ia erdahin bas sada perusahaan, ibereken owner perusahaan ndai man bana jadi jabatan jadi manajer. Ya. Kan ia terteki sebagai karyawan. Dungna sekali ngalo gaji, ya, lebih lalap. Sinikkenna. Ya. Tah 10 kali ah lebih. Oh, sengaja bage. Harus ndai gajina 10 juta. Oh, iya. Bana 10 juta 100, iya, 10 juta 200. Ah, lebih-lebih bana. Selip-selip ne lit bage. Sinikken teman ndai lalap, sinikkenna. Sekali urakina la seh 10 juta. Iya, iya, iya. Tapi 8 juta 700. Oh, iya. Urakina. Misa komplain. Komplain. "Ih, ini kok nggak benar bilangannya ini? Kok hitungannya nggak benar?" Komplain ia. Karena bosna. Bosna ndai, "Pak, kenapa ketika kurang Bapak komplain? Ketika lebih." "Jujurlah, Pak. Berapa kali saya buat lebih ini?" Sadar kal ia. Iya, iya. Itu maksudnya. Bas kegeluhen enda ma labo merpaksa-paksa. Iya, iya. Uga maka leket kal ukurta kiniseran, adi nulih kita, oh, iya, pasu-pasu e luar biasa. Iya. Arah berbagai-bagai dampar. Engkai maka sada kal kiniseran, minter bonce kinitekenta. Iya. Ah, jadi tetap kita nulih. Minggu-minggu Pasion ma ngajuk kita nulih kempak natap kayu persilang. Kuga Yesus seh matena, kerina si nasana endeskenna man banta, gelah kita terkelin. Lanai lit dalan harusna kita ragu tentang keleng ate Dibata. Iya, iya. Kita nge enda perlu mensungkunen. Seh i ja aku erpala-pala ndalanken si ngena ate Tuhan. Seh i ja aku pe enggo ka nggit berkorban nandangi kalak. Ma bage nge harusna perenungen. Iya, iya. Aku kuidah bagenda ka pe, Bang. Secara kegeluhen pe, tanpa adanya kiniseran ntah pe tantangan ntah pe percuban, lako lit dalanna jelma enda ermantapna pe. Payo, payo. Luar biasa. Payo. Jadi, secara kiniteken, jeng mungkin campur tangan Tuhan mengizinkan tantangan itu ada dalam rangka memperlengkapi gelah anak-anakna pe megenggeng dan berkualitas. Bage, bage. Baik secara bagaimana ia dungna erdeherna ras Tuhan, ras gelah gejapna Tuhan bas kegeluhenna. Oke kan, pas bagi katandu ena, pengajuk Jakup. Jakup 1 ayat 12. Ya, Bang. E kap, maka khotbahta minggu ini. Ya, ya. Ketuahen kalak si megenggeng i bas erbage-bage percuban. Sebab kenca menang i bas percuban e, ialokenna me ulih kemenangenna. E me kegeluhen si enggo ipadanken Dibata man kalak si engkelengi Dibata. Adi lit kalak ikenai percuban, ola min nina, percuban enda rehna i bas Dibata nari, sebab Dibata la banci icubai si jahat, janah ise pe labo icubai Dibata. Tapi kalak kena percuban, adi ia tergoda jenari kena siding sura-surana si jahat. Janah adi sura-sura si jahat ipejangjang, tubuh me dosa. Adi dosa enggo ilakoken, buahna e me kematen. Jadi, enam, pas bagi kita mendapatkan emas murni yang tulen, ia melalui tahapan proses yang panjang. Uga mendulang, jenari ibakar, gelar sada, mendapat yang tulen, bage itu. Jadi, sebuah logam yang dibentuk untuk suatu mendapatkan kepadatan yang luar biasa, dia melalui proses. Ya, ya, Bang. Benda-benda kita enda pe bage. Lah, tahan. Jadi, ma e ka nge sura-sura Dibata pe maka i bas mbabai bangsa Israel Mesir nari ku tanah Kanaan, 40 tahun bana gelah tuhu-tuhu enggo paguh. Enggo paguh, ya. Ngalaki. Aku ena pe melala kuidah, Bang, bas perkembangan gerejata. Bagi ndai konsep berpikir, menderita e karena ulahta si la mehuli. E maka melala dungna idah kami, mungkin pemahamen terwakili kari kerina si nonton acarata enda, Bang. Aktif ia. Ce tutus kai ku gereja PJJ ras kategorial, ikutken kategorialna lah. Payo. Rempet lit perbeben, Bang. Ya. Mungkin enggo kai nggit jadi pengurus Mamre, mungkin nggit kai enggo jadi pertua diaken. Payo. Melala ka ngidah pe bas pelayanenta pe bage, Bang. Je ka reh mis tantangen. Oh, ya. Si erbansa mon dengan ketidaksiapanna, ya, akhirna gua nge enda artina ia memaknai penderitaan e, tah lit nge salahku. Iya. Di saat aku enggo nggit nge, bage kira-kira me, mungkin banci perbagisindu. Iya, jadi endam kekelengen Tuhan, mari erlajar kita arah Job. Itandaisa kal ise dirina. Labo lit kalak lebihen nandai kita, sekatan Dibata ngenca nandai kita. Ya. Labo banci liten kalak itandaina kita, kita ngenca metehsa. Jadi intina bagenda, enda me teologi kerna penderitaan. Penderitaan itu diizinkan Tuhan, ya, supaya kelihatan termulia Tuhan melalui diri kita. Ya. Menang Tuhan, e lebe si maknai bagelah. Ya. Ma kita ngenca metehsa, kiniseran e turah arah perbahanenta, atau memang gara-gara atau memang ada datang, iya, datang bagi Job enda ndai. Oh, iyalah. Bagi bencana alam ndai. Bagi bencana alam, irampok, oh, iya, macam-macam. Si penting kal jaga, ola kita sempat erdosa, bage. Jadi, ya, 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 dikune reh pe kiniseran e man banta, e kin, Iblis enda pe ngena kal atena mis kita gelah kita banci papak, lalar. Ya. Nah, jadi, uga kita maka banci megegeh, ya reh gegehna kalah kita ertoto ku Tuhan. Sebab adi ngandalken gegehta sendiri, lau kita ngasup. Maka ndai pe iajuk kami, tupung lit kiniseran, langkah pertama sekali adalah berdoa. Ya. Berdoa, "Tuhan, adi enda kin peratenndu aku ngalaken kiniseran enda, bereken dage gegeh, gelah aku menang. Ya. Gelah arah aku menang e, lit dalanku ersaksi man si nterem." Ya. Bage, ya, ula ponis dirita. Si salah. Adi labo sibahan. Iya, iya. Tapi adi memang erkiteken ulih perbahanenta, Ya, ya, kan dalam mengevaluasi. Evaluasi diri. Iya, iya. Minter kita jera. Ya. Minter kita jera. Mohon ampun Tuhan, siakuken dosa-dosanta. Pas bagi Daud. Ya. Wah, lantang kal ia ngerana. Ise ka kin jelma e, makana sada pe asuh-asuhenna ndai, gelehna ka nina. Kam kap e, raja. Yonatan mungkin. Yo, kam kap e. Buatndu ndehara Uria, nina. Iyo, minter kal ia Erjimpuk, salah aku. Fair nge ya, mikir. Fair. Fair, ya. Sebab bagenda, Tuhan gia nina mama bage, marilah gelah sidungi cakapta. Ya, ya. Anemna gia dosandu bagi kelat si megara, jadi kang bentar bagi kapas nina. Marilah silatih dingen beraten, marilah nina bage. Alokenna kita, nca pindo Tuhan bas kita nari. Tandaina kal kita tinepana si la serta. Jadi, bagenda ninta man temanta kerina, dikune kita ndatken kiniseran e, ola tambahi kiniseranta alu menyalahkan kembali diri. Menyiksa kembali diri. Menyiksa diri. Malahan si kembangken ka. Nembeh ate ka kita nandangi kalak si erbanca kita kiniseran ndai. Iya, iya. Usur kal terjadi. Oke, jadi ula erbalas. Ya. Peturutlah Dibata nehken rawana bage. Ya, ya. Peturutlah Dibata nehken rawana. Jadi, lebih si pemena ula salahken. Adi kin memang kita si enggo salah e, e maka reh kiniseran, jeralah. Dibata ngaloken kita alu dem keriahen ukur, ya, ersurak ia, ia nambari lukanta, ersitik pe lanai peinget-ingetna kerna kesalahen si dilakoken kita. Ya. Lanai ingetna bage, kualoken kam nina. Jenari kita ka pe kekelengen ni Tuhan, dikune lit temanta si idah bas kiniseran, kuakap i je me, jiwa dingen semangat diakoniata ndai perlu je muncul. E ka dalanna ka ipake si pegegehi, iya. Tuhan ka kita jadi Ue, ula bagi teman-teman Job ndai. Ya, ya, ya. Mantap nan jedah. Ue. I ja kin salah benang ne Job, kai si lakokenndu si la teh kami maka enggo bage kiniseranndu e. Muncul ka kecurigaan. Ue. Ih, kerna kiniseran nindu, ja kejahaten nindu, la lit kekuatan kejahaten. Ula kam petetuaken Job. Kam pe meganjang lalap ngerana, naka. Jadi, adi bage-bage nge perasaanta lo pernah dahi bage. Ya. Tapi totoken ia. Totoken. Sijumpai ia, sipegegehi. Ya, ya, ya. Sitopang, gelah ola ia sempat ndabuk. Sitopang. Bage maksudku. Jadi, ya, Bang. Peranenta, natang-natang temanta si lit bas kiniseran, sitatang-tatangen. Ya. Jadi, aku teori kalak Karo, enda dah kam sangana, rani page. Ya, rani page. Munte ku ja, rani page, rani page tuhur, ya. Melala kalak nggo nuan page tuhur. Ban page tuhur enda ndai, buah ia dah, ban buahna lapat. Ya, ya. Adi peturut lapat lalap bah ndai banci kari macik, Bang. Macik. Pan menci lanai, apa, lanai buah. Ya. E maka kalak Karo biasana adi lapat, mis persadana, page ah ma sada dapur-dapuren ia. Ya, ya, ya. Buatna jenda sada, radu lapat e ya. Ya, radu lapat. Buatna jenda, buatna jenda, iketna. Ya. Telu ntah empat dapuren. Si lapat ndai si tatang-tatang gedungna lanai lapat. Ya, ya, ya. Lanai mbulak. Arah di luar dapuren kang je, pesada. Sada ndai perlapatna ku kawes. Ya. Sada ku kemuhen. Ya. Pejumpa, enggo tariken ia gedungna pajak. Betul. Ya, ya, jadi, ya, ya. Radu-radu ngelanami kiniseran pe kita, tapi adi sitatang-tatangen kita, dungna kita megegeh. Ya, ya, ya. Enda menarik kang memang, memang. Ya. Artinya, di saat sesamata menderita, kita kang ipake guna nehken kelengen Tuhan, memang bage. Je muncul diakonia ndai, je muncul diakonia. Oh. Sidah nge ndai, Job ndai pe dah kam reh nge mis temanna. Ya. Ndeharana pe reh. Tapi nambahi kiniseran. Ya, ya, ya. Lang lalah ia menghakimi gedung. Hakimi. Jadi ula, maka kita pe bagelah harusna. Maka teridah, bas minggu-minggu Pasion enda pe semangat diakonia sisampat-sampaten, radu megegeh kita bage. Ya, ya, ya. Dah kam megati kap, menda dema bencana. Iya. Bahasa-bahasa siah ndai pe lau man belasenken maksud tadi kang kap kalak. Bencana daerah jenda, betul. Perdosana kerina, menghakimi lintas agama pe, Kak, kami padahal perlu bagena, bage. Enggo lit si peseh, apa, enggo lit si peseh surat. Mari sehken diakonianta, penampatta, nina. Lah, bage nge harusna perbahanenta. La buka. E ka di perban melala dosana, e ka. Weh, enda bage. Kiniteken dengan Jadi, erkiteken bage cara rukur, situhuna ndai, kita pe mereken pesan secara tidak langsung man dirinta. Ya. Tupung lit ka pagi kiniseranndu, Berarti ban lit dosandu. Bage lang adina kita enggo biasaken diri, lit kiniseran, kai ndia baju kubahan gelah penahangi perbahan temanku. Lit ka pagi kiniseran tada kam. Lanai buku je cara terukur. Karena enggo pasti, pasti ya, aku harus bangkit. Iya, tapi adina dahinna pe rusur menghakimi. Ah, me dosa bapana ndai, dosa nandena ndai, bage. Jadi, perbahanca ia pagi ngelaken kiniseran, wah, itu beban itu akan, dia akan menjustifikasi dirinya sendiri, menghakimi dirinya, dan mencari-cari siapa penyebabnya, bage. Iya, iya. Ya, Kak, kami bas berngi enda enggo sangat tercerahkenlah bahwa yakin kal kami bahwa mungkin bas kerina perpulungenta, melalang kita kerina erbage-bage sangana perbebenta ras kiniseranta. Jadi, bas berngi enda, memaknai Pasion, tuhu-tuhu kal memang ngajuk bahwa penderitaan ini menjadi bagian kehidupan. Jadi bagian kehidupan. Tapi aku ni menarik, Kak, kami, adi penderitaan ni, perbeben ni gara-gara ulahta, e kalah jadi bahan evaluasita, introspeksi kita. Karena adi rikutken sekalenda, adi Minggu Pasion, erban mehuli pe kita, pasti jadi itu pun tetap akan ada tantangan, ada tanda, ada perbeben dan sebagainya. Mungkin banci pesehndu, Bang, man kerina perpulungenta, pesan-pesanta untuk gelah tetap megegeh dalam perbeben-perbebenta kerinana untuk semakin mendalam memaknai Pasion enda, Bang. Ya. Kekelengen ni Tuhan, nai-nai nari menaken kin tembe doni enda, kenca ndabuh manusia ku bas dosa, kiniseran-kiniseran, erbage-bage kiniseran nderpa kegeluhen manusia. Tapi ingat, ndauh belinen keleng ate Dibata ibandingken kiniseran percuban si lit. La lit kuasa-kuasa kai pe si ngasup meneken kita adi kita erpengendes ku Tuhan. Ola mbiar, ola aru ateta, tetaplah ernalem man Tuhan. Jenari si peduaken, enda lanai ndekahsa kita Paskah, i bas minggu-minggu Pasion enda banci kita ersikap, kuga pepagin. Maka Yesus jenda kita ngidah benang merahna ya. Ngalaken kiniseran ia, seh mate ipakun kayu persilang. Tapi wari peteluken keke ka ia si mate nari, nangkih ku surga. Iperkundun arah kemuhen Dibata Bapa. Jadi kai ate kami ngatakenca mari, megenggenglah kita, sabarlah kita, setialah kita. Kami megati kal erban kata setia enda. Susah, enak, tetap ingat Allah. Setia kita tetap, gelah kita terkelin. Seh pepagin kita nadingken doni enda, sue ras padan Yesus, aku lawes lebe nikapken ingan man bandu, kenca enggo kusikapken ingan e reh ka aku babai kam, gelah i ja aku, i je ka kam pe, seh pagi kita nadingken doni enda, bengket kita ku rumah Bapa, si enggo isikapkenna jadi sikerajangenta. E me kegeluhen si rasa lalap. Dibata si masu-masu. Ya. Ya, Kak, kami bas perjumpanta berngi enda, ya, Kak, kami, mudah-mudahan sangat tercerahkanlah kerina percakapenta, karena melala perbeben-perbeben, totota tetap kita megegeh bagi Tuhan si reh ku doni enda, bas kiniulinna pe ia tetap ngadapi tantangan penderitaan. Bagenda me enda, Kak, kami, kerina perpulungen pe lit i bas keadaan mejuah-juah, kune pe lit tantangan, tetap kita megegeh, la urak kinitekenta, semangat kita terus i bas ndalani kegeluhen si mehuli. La lupa kami menyapa kerina teman-teman kami si menonton acara enda. Melala kang si nonton enda, Bang. Ya. Isapa kami arah Katepul pe lit, GBKP Namo Pinang pe lit, enda Rinawati Samosir, enda Samosir nari nge enda, Bang, Jumat tata. Ue, Pangururan ku. Pangururan, ya. Bage pe Bang Roy Depari, enda Arta Uli Keliat, Joni Tarigan, bage pe senina kami, Enrico Tarigan, bage pe Rinal, Arianto Tarigan, Torsina, Oji Tarigan, bage pe kerina si menonton, Arta Uli ni ndukum si Roga nari, Bang. Oke. Nah, emang kayak kerina kam Rismawati, Lina Nirwana Siagan, Sri Ulina Kembaren. Ya, Kak, kami bujur i bas kerina partisipasindu, la lupa kami ngataken bujur man kerina orang tua kami, keluarga kami, si mendukung acarata, yang menjadi donatur tetap bas acara podcast enda, sentabi gelar kami, kam orang tua kami, Panglong Barus, Perumnas Simalingkar, Adrianus Barus, Arnistika Kekri, bage pe abang kami, Bendahara Umum Pertua Agus Ginting, Pertua Ridwan Tarigan, Bapa Almiko Ginting, bage pe Bapa Arpan bas Perumnas Simalingkar, Julianus Ginting Suka. Ras mulih pasu-pasu Tuhan man bandu kerinana, tetap kam sehat ras kerina keluarga, gelah arah gegeh si iberekenndu tersampat kal guna ipake guna pebelangken gelar Tuhan i bas acara paria enda. Enda ngenca bang bas kata pengujung, salam kari man kakak, salam man bere-bere kami. Ola kam rubat-rubat, ola ka keri. Tuhan si masu-masu kam kerina, si ujung enda kami pe ngataken bujur man kerina tim si mungkin la idahndu ikut terlibat kerina bas ingan enda, enda pe Tuhan si ras mulih man kerina tim si terlibat bas acara enda. Ope si tutup acarata, mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, i bas waktu kami bas berngi enda, i ja kami ipebagesi pengangkan kami tentang arti kiniseran ras uga kiniseran enda membaba keselamaten. I bas minggu-minggu Pasion, i ja kami erlajar uga kiniseran Yesus, ope denga ia kari seh ku kayu persilang pe. Bagenda ka nge enda menjadi bagian kegeluhen kami, anak-anakNdu si ngikutken Kam jadi Juru Selamat kami. Tuhan, tek kami i bas kerina situasi anak-anakNdu si belang-belang GBKP enda, melala kal perbeben-perbeben, kiniseran-kiniseran si mungkin sangana ihadapi kami sada persada bage pe bas keluarga kami, runggun kami, sektor kami kerinana. Tuhan, sampati kami ngertiken kerinana enda menjadi bagian kehidupan kami. Lanai tertolak kami, pasti lit perbeben, pasti lit kiniseran. Tapi Tuhan, tek kami, enda menjadi bagian kegeluhen kami, ras tetap kami megenggeng i bas ngalaken kerina situasi enda. La lupa kami notoken abang kami, moderamen kami, Bang Kalvin Ginting, si enggo jadi narasumber kami berngi enda, Tuhan, melala tanggung jawab, melala mungkin tantangan si harus ibentasisa i bas kerina, bas moderamen pe, selaku bapa, bage pe mungkin tantangan-tantangan si deban. Tuhan lalap memperlengkapi ras mereken gegeh kengasupen nandangi abang kami enda, radu ras kakak turang kami ras bere-bere kami pe, Tuhan, bas persekolahen, bage pe kakak sebagai berumah tangga, Tuhan ka, Kam si masu-masusa. Malem ate abang kami enda, Tuhan, i bas ia tetap ipakeNdu guna nerusken keleng ateNdu bage pe ajar-ajaren si mehuli si reh i bas Kam nari. Enda kami, Tuhan, reh kami ku Kam, arah AnakNdu, Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Amin. Ya, sampai jumpa minggu si reh. Tuhan si masu-masu. Oke, terima kasih.